chicos, cuando yo llegué a Estados Unidos, como Christopher tenía 4 años, y yo siempre he amado esta carrera, diseño de interiores de casa. Después que ustedes me ven construir. Y miren, aquí son las tareas que yo tenía en la escuela, en el college. Estudié en Monterrey, península de California, y aquí están los colores que escogí para los diseños. Pueden ver, aquí hay más, aquí están los materiales, todo lo que nos encargaba la maestra. Para los de la isla que se burlan que no sé inglés, pues deberían de... Yo me siento orgullosa porque soy mexicana y así llegué con muchos sueños. Y aquí están mis trabajos, ya están todos deteriorados porque pues ya Christopher tiene 15 años y yo empecé a estudiar cuando él tenía 4 años. Y aquí están mis planos, es por eso que ustedes me ven mucho, porque yo amo esta carrera. Entre estos otros más, aquí está. Todos los trabajos, bueno, tiré muchos trabajos porque pues yo nomás dejé los poquitos que... Aquí eran trabajos que nos encargaba la maestra. Me acuerdo que diseñé un restaurante porque siempre yo dije, yo voy a poner un restaurante mexicano. Recuerdo que lo diseñé. Entonces ya mis trabajos, estos, usaba los materiales, hacíamos los planos. Aquí están los planos, las pinturas. Este es el restaurante que yo diseñé, miren, porque supuestamente yo, la maestra decía, van a exponer, van a decorar, hacer un plano de cómo vas a hacer tu restaurante o una casa. Entonces pues nos poníamos a trabajar ahí en la universidad donde yo estudié, y esos de la isla que se ríen que no sé inglés, miren, me siento orgullosa porque no sé inglés, pero lucho, soy luchista. Soy una mexicana que llegó con muchos sueños. Aquí dice, este es el restaurante, las mesas. Aquí, si ustedes ven, son los diseños de las paredes, porque lo íbamos a construir. Y fueron muchos trabajos, materiales. Ya se deterioraron, todos mis trabajos se rompieron. ¿Por qué? Porque les estoy hablando de hace... Chris tiene 15 años, de hace 11 años yo estudié esta carrera. Aquí está el piso de madera que iba a usar. Más importante, nos ponían a hacer planos. Estos son mis planes donde iban las luces, los pasillos, el tráfico. Esto era el tráfico, todo esto era el tráfico de la casa que estaba yo construyendo. Aquí está. Entonces miren, los sueños